Sitwasyon, sigig ulan, grabe ka traffic. Buntag pa. Naman gud daw na ambot ug unsay kuan karon uy, nabay bagyo o kuan. Pareha ra ni gahapon uy, walay init. Nga ni gahapon ang sitwasyon, traffic ko. Good morning sa tanan. Mga kakunyang ug uban nga mga dapit sa Middle East, may gabi ug uban pa sa dapit sa sulok ng mundo, may kuan diha. God bless sa ato ang tanan ug mag-amping tang kanunay. Kay naara ba ta sa layo, lisod ning naata sa layo ug masakit ta, kita ra gyud ang magkuan gihapon. Walay parente, wala tanan, way bana, way igsuon. Kay ang amo, wala man na sila'y kuan. Ano siya? Walang ka-traffic. Traffic gid siya. Asa man napadulong ay katong dito akong nahibalan. Wa pa man mi kaadto dito Ay pero kung gikag sentral ug 103 man siguro to. Padidto man na ang agi didto. Nya pabalik ra pud diri ana. Di ay. Pabalik ra pud di ay. Tuyok ra man gud ning kuan. Kana nga bukid, kadto nga bukid Ang likod pud ana ani ra gihapon, Hongkong gihapon. Kumbaga libot-libot ra man gud siya. Libot na ay ilaw mo agi kay kuan mo ron na.